Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Zanatan ni Maloya, sa in ti group i vien lévé la, pa tro lontan, na rienk 3 moi. É la nou ariv in ti pé, konm di banna, pou mèt dofé, pou artourn in ti pé a nout lorizine. Hein, nout lorizine, lo vré maloya krazé, pilé. Bin, é la nou rovien in ti kou si la sèn avèk in ti morso i vien sorti la, i apèl azot La Vané. É avèk La Vané la, nou sa mèt in ti pé lanbians, mont in ti pé kosa nout nasion lé kapab de fèr. Parske zordi, tout domoun i rès dan fénoir, an fin de kont. I, koman dir sa ? I vé pa montré zot lorizine. Donk, moin la fé in ti morso pou di domoun rès pa dan fénoir. Atravèr lo ti morso, ma montré ke tout domoun i fé la mèm shoz, i pri lo mèm zafèr, mé dan in ot fason. É dan lo ti morso La Vané la, bin, va mont azot, va ésplik azot ke, bin voilà, kosa nou fé, é kosa i vé dir in ti pé lé zétnik La Rényon, nou tout lé lo mèm zafèr, nou tout sé dé Zanatan, nou, an fin de kont. Dakor. É la poin klip dèrièr ankor la dsi ? Lo klip lé la, fo alé si lo sit YouTube, la, zot i tap La Vané, Zanatan ni Maloya, é apré zot va oir lo ti klip, é apré, konm di banna, mèt in ti j'aime. Mé bon, i gingn gardé osi si Kanal Austral, la ? I gingn gardé si Kanal Austral, aparaman, i tourn déza. Bin, i gingn gardé, i tourn déza, bin. Mé bon, donk sa mèt dofé mèm alor ? I sa mèt dofé dan la dan. Néna in boug ki laba la di konmsa, atash sintir, mèt kas aou, mèt dofé, rod pompié. Ah, moin, mi mèt difé dan la dan. Apré, rod pompié ? Ah non, pa bezoin pompié, non, non, pa bezoin, pa bezoin. Parske mon dalon la, li di, li mèt, hein, mèt siro, hein, bin, nou, nou mèt dofé dan la dan. Lé bon alor. Voilà. Ok alor. Mé sa lé nonbré la. Néna mashine la tèr la, la, hein. Sé koi tout sa, sé mashine tèr la, la ? Hein ? Anfin, kan mi parl de mashine, mi parl pa se bonom tèr la, la, kan i gard amoin gro zié la, la. Ah, ou sé ki ou ? Ah, moin sé Kevin. Alor, Kevin, ou fé koi dan Zanatan Maloya ? Zanatan ? Bin, déza, mi zoué maloya. Kan i zoué, i zoué èk lo kèr, i zoué pa pou fé sanblan. Apré, nou lé la osi pou donn in mésaz pozitif. Parske koméla, bon, bin, néna bonpé group, lé bèl solman, parske koman maloya i démod pa, nou kontinié amenn ali lo pli o posib, mé fo amenn ali dan lo bon sans. Dakor, alor. Bin, lé bon. É anou, nou lé la pou sa, nou lé la pou tradisionèl mèm. Lé bon, alor. Ok, alor. Bin, na Malbarèz osi i fé maloya koméla, donk. Hein ? Bin oui. Ah bon, ah, ou sé ki ? Moi, c'est Christina. É Christina, ou fé koi, ou ? Ben, danseuse et choriste du groupe Zanatani Maloya. Dakor, dopi lontan ? Par le group, la 3 moi ? Ben, depuis que l'a ouvert. Ah, dopi ke la ouvèr, alor. Oui, par le biais de mon tonton et ma tante. Dakor, alor, ok, alor, bin, super. Épi kan ou, machin, ou na la gran rob é tou ? Ah oui, talèr sa va. Lé bon, la, talèr nou nora lokazion de voir, alor, lé bon. Ou pa tousèl, kisa lé ankor, se mésyé la ? Moin sé David, moin. David ? Ouais. Hein, é David, ou fé koi, ou, dedan ? Bin, mi zoué kayanm, épi mi fé lo kèr. Ouais. Tanzantan, si néna in ti lokazion, mi dans in ti pé osi. Lé bon, alor. Bin, i fé ke... Nou nora lokazion de voir sa talèr, alor. Lé bon, pa de problèm. Lé bon, alor, donk, pa ke demoun té la. É ou sé ki ? Ah, moin sé Thierry. Oui. Bin, moin osi, parèy, mi zoué zinstriman. Ouais. Mi zoué in pé, mi polivalan, mi zoué in ti pé tout dé zinstriman é de tanzantan, kan mi gingn, mi fé in ti dans konmsa avèk lé dansèz. Ah, dakor. Apré, bin, mi rovien pou zoué lé zinstriman. Dakor, donk, oui, vréman polivalan. Ou dans é ou fé de la mizik. Oui. Ou shant osi. Oui. Ah, bin, lé gayar alor, hein ? Ah, ou ? Ah bin, moin, mi apèl Janil. Hein ? Mi apèl Janil. Hein ? Mi zoué kongas, pikèr, é mi dans in ti pé osi, é bin, ah bin, lé gayar, alor. Mi éséy adapt amoin dan lo group papa, é bin, hein, fé mon posib. Sé ki lo papa ? Nano. Nano ? Sé ki Nano ? Ah, sé ki Nano ? Hein ? Nano ? Ou la gran garson konmsa ? Té gran garson, an fin de kont, ala, mon bann garson la, i suiv lo papa. Tout banna mon garson. Ouais. Non, sa sé mon dé garson, bin, an fin de kont, zot i suiv lo papa dan maloya. Ouais, ouais. I vé dir koman ke lavnir lé la, lé pa tro loin de nou, lé tèr la mèm. Ouais, ouais. Bin, nou pran lavnir lé la pou éséy mèt lo maloya anlèr. Lé bon, alor. Voilà. Ok, alor, bin, in instan, fé in afèr pou nou, alor. In instan, va fé in ti zafèr pou zot, inkièt pi. Bin, lé bon, alor. Sé mon bané, oui, mon bané, sak nou la fé, sa lé koté tapé. Sé mon bané. Sé tapé. Sé mon bané. Zanatani. Zanatani. Zanatani Maloya. Zanatani Maloya. Ouais. É ou manèz in ti pé ? Oui, in ti pé avèk Sergio. Ouais. É an koi i konsist le fèt de manager in ékip konmsa ? In group konmsa, pardon. La, sé la promièr foi avèk eux. Moin, sé, apré, mi konsidèr pa vréman konm in manager. Sé donn in ti kou d'min. Sé plis in pasion. Apré, si néna dé... É osi, néna dé anplasman pou zoué. Oui, voilà, si néna dé méri, dé ti prestasion dan lé méri, Zanatani, Zanatani. Dakor. Zanatani. Zanatani. Ah, ok. É pi, si in zour, sa va èt osi lé méri, lé diskotèk, lé mariaz. É koman i fé pou apèl aou, ou na in niméro de téléfone ou koi ? Oui, in niméro de téléfone, 06 92 40 20 72. Dakor, i fé se niméro-la é apré, banna na droi apèl David, a in prestasion, tousa, hein. David Nation. David Nation. Nation, Nation Kréol. Ah, Nation Kréol, alor. Ouais. Bon, alor. Ok, David. Ok, merci bien, Jean-Claude. Janil. Oui. Koman sa va ? Bien. Alor, konmsa, ou shant maloya ? Oui. É ou fé pa rienk shant maloya, parske ou koné in bonpé zafèr, ou non ? Oui. É i paré ou soign kok osi ? Oui. É ou soign kok pou manzé oubien pou fé batay ? Non, pou fé batay. Pou fé batay kok ? Oui. Koman sa se fé k'in jenn marmay konm ou i fé batay kok ? Ou na 11 an, i paré. Oui, 12 an, janvié. 12 an, janvié ? Oui. Ah, dakor, alor. É a 12 an, ou fé batay kok ? Oui. Ouais. É ousa ou batay kok, ousa ? Bin, plito shé la kaz mon bann tonton. Ah bon. Dopi mi pti, bin, mi té voi banna fé, bin, ma pran légzanp si banna. Ah bon ? É mintnan, mi fé batay kok. É ou pari in pé ? Non. Zis konmsa ? Oui, dan la kour. Dan la kour ? É ou na in bon kok ki batay bien ? Oui, ba, zistoman, lé shé mon tonton, ba, pou linstan, papa i aranz bien lo park, é apré, bin, mi sa rofé mon tout la mézon, é apré, bin, mi fé mon bann batay kok tousèl. Ah bon, alor, é koman i fé pou avoir in bon kok batay ? Bin, i dépan dé kroizman, é bin, ou pran out méyèr poul, ou rogard, ou pran, ou lash in poul avèk dot poul, si batay, ou rogard, si batay bien. Ou pran in ot kok, ou lash avèk dot kok é rogard si batay bien, é apré ou mèt lé dé ansanm, é apré i donn in bon ras. Donk i fo in poul i batay bonpé. Oui, i dépan sa fason batay, si i batay bien, si li gingn, i pé gingn dot konba kont dot poul, son fason batay, i kont bokou. Donk, sé konmsa ou gingn in bon kok. Ah bon ? Hein ? Mé dan konba d'kok, lo poul i kont pa bokou, sé lo kok na plis la ras. É kok na plis la ras ? Oui. Donk i fo plito in bon kok pou fé in bon kok batay apré. Oui. Hein ? Par égzanp, si ou pé larg in poul péi, ou pa tro for, èk in kok la ras, é bin, i pé donn in bon afèr. Hein ? Mé i sifi shoizi bien lé vot dedan. Ah bon, dakor alor. É dopi tan pti ou lé la ? Oui. Ah bon, alor, hein ? É i paré k'i gingn bonpé larzan sa, dan kok batay la ? Ouais, na domoun i pari bokou, bin. Na in pé d'moun i pèrd bonpé osi. Ah oui. Hein, sa sé konm tout lo jeu sa, hein ? Oui. Défoi ou gingn, défoi ou pèrd. Mé sof ke dan lo ron, kan i batay, i batay a mor. Batay a mor ? I fé ninport koi, mi trouv. Ah bon ? É aou, i èm pa batay a mor ? Non, zis konmsa, dé ti kou d'pat é apré, mi fèrm. Hein ? Mé mi èm pa kan i fé batay a mor. Ah bon, alor, dakor, alor. Ou fine gingn bonpé konba ? Bin, mon bann kok amoin, ant zot, kan i fé batay, na dé troi i gingn konba, na dé troi i kour, na dé troi i rès dedan. Ben, sèt i domine le plis, ben, mi trouv ke sé li le pli for. Épi ou sèrv ali pou avoir dot pti, tousa ? Oui. Ah, dakor. Mé sé in pasion k'ou néna la ? Oui. Ouais. É ou i èm sa ? Ouais. Ah, dakor, alor lé bon. É apré, ou i èm maloya osi ? Oui, maloya. Sa, maloya, ou i èm sa, ou sa, in ? Sa sé out pasion, sa, maloya, la, in ? Ou ékri bann morso ou mèm ? Oui. Ou shant tout bann morso ou mèm ? Oui. É ou zoué osi ou mèm ? Non. Ou zoué pa, ou ? Si, défoi, mi néna in ti group, mé la pankor zafèr. In. La pankor fé bien, i mank demoun dedan, i fo rékrité. Ah, fo rékrité. Mé lans in apèl, alor. Si néna in moun i gard aou, i vé zoué in pé maloya avèk ou, koman i fé ? Ou abit kèl landroi ? À Petit Tampon. Saint-Pierre ? Petit Tampon. Sé ousa ? Ba, Tampon. Ah, Tampon, na Petit Tampon osi, alor. Ah, bin, bon, alor, OK, alor. Donk, si in moun i abit pa tro loin de nou, i vé fé in pé maloya, i vien oir aou, alor. Mé ma plis rékrit bann marmay dan mon lékol, i zoué bien. É bann marmay i zoué bien maloya. Ouais, ouais. Na dé troi mi koné déza é défoi nou zoué maloya ansanm. Avan té, kan té fé piknik, banna té la, bin, té zoué maloya, tousa. Ouais, ouais. Bin, sé bann kamarad lékol, bin, mi pran banna dan mon group. Na plin de, pou linstan, na zis in fi solman, mé apré, nou va trouv dot. Va trouv dot apré. Oui. Bin, bon, alor, OK, alor. Mintnan ke sa pas a la télé, ou sa trouv in bonpé, la ? Ouais, pétèt. Ah, pétèt, alor. Bin, lé bon, alor. É ou na bann kok konm isi, la, la ? Oui. Sa, sé bann, mi koné tout le non, tout. Koman, sa, sé kèl kok, sa ? Ba, lé dé rouz la, sé bann réyé, réyé rouz. Réyé rouz ? Oui. Ah bon ? Lé noir é rouz, ba, sé réyé rouz. Noir, oranz, sé réyé oranz. Ah bon, sé touzour réyé, alor ? Oui. É si ou voi in kok lé noir, tashté blan, gri, sé tapisri. Tapisri ? Oui, na plin de non. Ah, dakor, alor. Bon, bin, mèrsi bien, alor, in ? Ba, de rien. Nou artrouv ? Bon. Lé bon, alor. É ou shant dan nout group Zanata, non ? Oui, Zanata ni Maloya. Ah bon, na lontan ou shant konmsa ? Non, na 3 moi. Na 3 moi ? Oui. Ah, é avan ou té shant oubien avan ou té shant pa ? Non. É koman ou la dékouvèr aou sèt anvi de shanté konmsa ? Bin, ma éséyé, voilà. Ou la éséyé ? Bin, ma la éséyé, voilà, di amoin si mi vé ni dan le group, bin, ma di oui. Ah ouais. É avan ou té shant maloya oubien ou té shant ot shoz ? Non, ditou, mi koné pa maloya, moin. Mi koné zis kan i mèt dan radio. Bon, ou té yèm dé, oui, séga, sa ou yèm ? Oui. In, reggae ou yèm ? Oui. Zouk ou yèm ? Oui. Akoz ou fé la grimas kan ou parl de zouk ? Zouk ou ? Si, mé non, sé reggae ma fé la grimas. Ah, reggae ou fé la grimas in ti pé, alor. Donk, é maloya, sa ou la trouvé ke ou yèm bien ? Oui, bin, maloya, mi té yèm défoulé, moin, mé mi vé dir, shanté, dansé konmsa dan in group, non, mi noré zamé imaziné, an fèt, ouais. Ah bon ? Ou la tonm dedan ? Karéman. Konm in shové su la soup oubien ? Ouais, voilà. In ? Oubien konm in grin sab dan in kari kréol ? Bin, mi koné pa. Mé an tou ka, voilà, lé gayar, lé super. É donk, lé parti pou in bon bout de tan, bin, mi éspèr. Ouais, koman i apèl le group ? Zanata ni Maloya. Zanata ni Maloya. Lé bon, alor, OK, bin, bonne continuation, donk. Mèrsi. Lé bon, alor, OK. Alé. Damoun ti karo mayi la kazé. Vin fé dovwa la kazé. Nana mon dé zanimo la kazé. La kazé, momon. La kazé. Nana mon kuizine fé dovwa la kazé. Alor, le group Zanata ni Maloya. Voilà, in ? Zanata ni. Zanata ni Maloya. Koman ou la fé pou trouv le non la, o ? Té, moin néna lorizine malgash, in lorizine, konm ki di, sa lé ankré dan nout san, dan tout bann kréol, dan tout La Rényon. É sa fé ke, konm mi di aou, ma la trouv le non la parske té plé amoin, té, ma la roshèrshé kosa i vé dir Zanata ni. Ouais, ouais. É ma la trouvé té vé dir koloni. Mi di té koloni, nou tout, koi i vé dir koloni, koloni, nou tout la kolonizé sèt tèr la, La Rényon, nout ti lil la. Donk, Zanatany i vé dir sa. Sa, sé in bon ti zafèr pou nou, sa. Sé in bon ti non ki vé dir koloni. Donk, sé lo mo koloni la, la vréman inspir amoin, parske nou tout isi La Rényon, nou fé lo mèm zafèr. Nou éséy mèt lo maloya anlèr, mi di ma fé in ti group é ma apèl ali Zanatany. Ouais, ouais. É sé la lo ti linspirasion, lo mo Zanatany la sorti. É maloya konmsa la, in, bin la nou rogard in ti kou. Laba, na zanimo dèrièr nou la, la, in. Oui, mi oi azot la. Ouais, maloya, sé vréman ankré dan out tradision, ou sa, oubien ou la dékouv sa dèrnièrman, konmsa, oubien dopi tré lontan? Non, amoin, dopi tré lontan, mon bann paran, mon granmèr la fé sèrvis kabaré. É amoin, lo ti marmay, banna té di koman ali, non, li dor zamé, li lé la. Sa té fé tout la, li té fé tout la nuit. In. Nou té ti marmay la, té fé tout la nuit. Tout ti marmay, kan fine dormi si matla atèr, kan banna i rouv sa la. Bin, mon paran té di amoin, pétèt ma pa koni, mé amoin la, la, moin té lo, koman banna i di sa, fourné, in? Té fourné? Oui, sa mèm, lo ti mo la, lo kirié. Ouais. Nou va bien parlé, in? Kirié. Bin, li té rès la, li té konpran pa kosa té spas. Li oi banna té dans bizar, lé zafèr, bin, moin, moin té la, mi té avèy sa, mi té di, té, parèy mi èm sa, in. Ouais. Mi koné pa. Mé moin na lo san malbar osi dan lo kor, konm di banna. Parske mon granmèr, koté mon bann fami, koté momon, na lo san malbar. Donk, moin la gingn lé dé. Ou la gingn in pé malbar. In pé malbar, in pé malgash. Lo sové, lo koulèr, na in pé la sort lo sové malbar. In pé malbar, mé amoin, voilà, in nasion mélanzé dan lo san. Mé sak moin la romarké, ke dedan, lé rouz mèm. La, lé pa in ot koulèr. Lé inportan, sa. Lé inportan. Ah ouais, ou lé pa vèr. Non, mé pa vèr. Ou lé pa èkstratèrès, nou, in. Voilà. Donk, sé sa ke moin la di. Bon, an fin de kont, bin, voilà, nou lé La Rényon, fo nou éséy èm nou tout. Ouais. Donk la, lo kabaré la anport amoin, é ma di koman ma fé lo ti group maloya, pou sak i èm maloya. É ma va amenn mon bann marmay, sak i èm maloya, mon bann niès avèk moin, mon bann bèlsèr, na in pé, zordi la pa gingn ni travay. Na mon bann bofrèr i zoué èk moin, ma fé in ti zafèr an fami. Na mon madam osi i antann moin. Na konbien dan lo group konmsa? Bin, konbien zané? Non, konbien de pèrsone konmsa? La, nou la fé apépré 9, 10 pèrsone. Ah ouais, ouais. Parske mi vé rovnir in ti pé lontan, kan ou voi lo ti group folklorik, na bann madam i dans avèk zot rob. Si banna i voi lo ti klip, zot va konprann. Moin la rotourn 20 an, 25 an an arièr, kan nou té voi ti group maloya avèk lo ti linz a flèr, té dans koman. Ouais. Bin, moin, ma voulu rotourn a sa. Mi kritik pa lo ti maloya modèrn, mi èm maloya. Donk, mi kritik pa lo ti maloya modèrn, mé moin, mon ti maloya, ma préfèr rotourn an arièr. É sé sa ke, bin, maloya i rès maloya, mé moin, ma voulu fé lo maloya konmsa. É, konm i di toultan la, i fo zamé rotourn an arièr, gard dovan. Mé défoi, tazantan, rotourn in ti pé an arièr, la. Oui. I rann sèrvis, in? I rann sèrvis, ouais, ouais. In? Konm ki ti di, in ti kari lontan, ouais, ouais, in ti baton mouroum, konm talèr la nou té pou kozé, in ti patat avèk dé sèl poiv. Ouais, sa, ouais. Nou voi pi, parske bann marmay i vé pi sa, ouais. I di, ah, nou préfèr alé manzé in sandwich, in? Mé nou, sa, i rapèl anou, i ramenn anou in ti pé 20, 25 an, 30 an an arièr. Ouais, ouais. É sé sa ke mi vé romèt ali si la tras, an fèt, lo maloya, ramenn ali in ti pé, é sak 20 an an arièr, romèt ali in ti pé dovan, pou pa kritiké. Voilà mon maloya. É Zanatany maloya la, in, ousa i sort zot? Ah, nou, té, nou sort loin. Sort loin? Nou sort loin, nou sort. Loin par rapor a koi? Loin par rapor isi, Parske loin par rapor a in landroi. Loin par rapor a Sint-Sizane, sé ousa, té. Ah, dakor, alor, OK, ah, ouais. La, té. La, lé dan kèr, vréman. Ou invit anou shé ou zordi. É nou sort Sin-Pièr, Sint-Sizane, nou la fé la rout dopi gran matin. É sa, sé in gran mèrsi nou di aou d'avoir invit anou zordi si out tab. É lé dan kèr, konm ki di, ah ouais, Zanatany lé kontan zordi ke ou la invit ali la. Ébin, ankor in remèrsiman a fèr pou fé maloya. Parske kan ou fé maloya la, ou fé pou ou, ou fé pa rienk pou ou, ou fé pou tout demoun néna La Rényon. Ah, moin, mon maloya. Tout bann moun i rogard anou la, zordi la, sé maloya pou zot sa. Parske maloya lé ankré dan nout tradision, mé ankré dan sak nou pé apèl nout ADN. Voilà. In, lé dan nout san. Si ou lé ékout mon ti shanson Lavané la, ouais, ou va trouv aou dedan. Zordi, moin sé in étnik, ou sé in ras, moin sé in ras, mé an fin de kont, kan nou rann anou kont la, nou tout nou fé lo mèm zafèr. Ouais, ouais. Lavané, kan mi dépoz mon vann dovan mon bann zansèt la, mi pri azot, in, Mi di azot, ala pou zot, sèt ané, moin la bien pasé, mi dépoz sa. Aou, kan ou fé lé vot la, ou va dépoz ti bann frui, ou di sa sé pou té, in, zansèt, tout bann bondié. Bin, an fin de kont, o fon, nou dé ou lé parèy, nou dé ou fé lo mèm zafèr. Kan ou alim, lot lo krétien, li alim son ti bouzi. Dan mon shanson, mi di, ma mèt difé dan ladan, ma lès boukané la brèz, ma mèt banna asiz dovan. É koué mi vé dir, kan lo krétien i alim son bouzi la, li pri Bondié, li di, in, donn amoin somin, li mèt difé dan ladan. Kan lo malbar li mars dan fé la, bin, li prépar son boi dopi bonèr, li mèt difé dan ladan, li lès boukan la brèz. Apré, li mèt son bann bondié asiz dovan pou sirvèy si li. Bin, amoin, dan malgash, bin, mi a di lo mèm zafèr. Mi mèt difé dan la rézine, mi boukan la vana. In ? É mi mèt mon bann zansèt asiz dovan pou protèz amoin tout lané. Dakor. Ala lo ti shanson ke ma la fé, zordi Zanatany fé in ti shanson pou tout bann Rényoné, san lès pèrsone atèr, tout bann zétnik, tout domoun La Rényon, lo ti morso, nou la fé sa pou zot, lé si Kanal Austral, alé gardé, é mazine, mazine dèryèr, mazine nout bann zansèt, san banna la, nou lé ridié. Nou antann déza la. Nou antann banna pou shofé. Li komans, in ? Bon, marmay, ou koné, i larg pa. I larg pa. I vé pa largé, i vé pa largé. Ah ouais. Ah bin, lé dan kèr zordi, mé Joe Zanatany, i démar. Na 3 moi, é nou vé amenn ali loin. Mé san domoun pou gardé, san ou pou èd anou, nou arèt la mèm osi, nou avans pa. É sé pou sa zordi mi di aou in gran mèrsi. Ah non, fo pa dir sa. Anou sé lo ray, nou. Mé zistoman, anou sé lo ray. Anou roul si ray. Mé si la poin lo ray, lo trin i roul pa. É si la poin lo trin, lo ray i roul pa. Alor, nou lé fé pou viv ansanm. Bin, nou lé fé pou viv ansanm. Bin voilà, ok alor. Nou mèt la min dan la min, nou tienbo, nou larg pa. Lé bon alor, ok. Fé in morso ? Fé in morso, nou larg in ti morso. Lé bon alor. Ok ? Alé, nou artrouv alor. Alé, nou artrouv. É mon bané, oui, mon bané, sak nou la fé, sa lé pou toi, dabé. Té mon bané. Té dabé. Lé pou toi. Té mon bané, oui, mon bané, sak nou la fé, sa lé pou toi, dabé. Té mon bané. Té dabé. Lé pou toi. Té mon bané, oui, mon bané, sak nou la fé, sa lé pou toi, dabé. Té mon bané. Té momon. Lé pou toi. Té mon bané, oui, mon bané, sak nou la fé, sa lé pou toi, dabé. Té mon bané. Té dabé. Lé pou toi. Té mon bané, oui, mon bané, sa mon ligné, nana la foi pou toi. Té mon bané. Té dabé. Lé pou toi. Té mon bané, oui, mon bané, sa la vané, lé boukané pou toi. Té mon bané. lontan zoué maloya, non ? Ah non, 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 non. Sa, nout nasion, sa i fatig pa, sa. Sa i fatig pa, sa, alor. Sa lé dan lo kèr mèm, i zoué avèk lo kèr mèm. Plis i zoué, plis lanvi ? Plis i zoué, plis lanvi, plis lo kor i domann. Ah bon, alor. Sa, ta nou, sa. Mé bon, sa, ta nou. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.